Marwah 153 454 terus 4154. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, Alhamdulillah, Alhamdulillahillazi anzalal Qur'an hudan linnas wa bainata minal huda wal furqan. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma shalli ala Muhammad wa ali Muhammad. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah, di kesempatan yang ada pada pagi ini kita bertemu kembali di dalam siri tadabbur kita surah Al-Baqarah, menyusuri tema tentang kiblat di ayat 142 sehingga 150, dan masih ada hubung kait tentang hal menyangkut tentang perangai watak Yahudi yang Allah inginkan dalam penyataan wahyu-wahyu seterusnya, dan diungkap dengan secara umum ketika di 152 diungkap kembali tentang pengutusan, yaitu bi'sah Nabi Muhammad SAW, supaya dengan ini Yahudi menerima bi'sah, yakni pengutusan Rasulullah SAW, sebab itu merupakan doa daripada Nabi Ibrahim alaihissalam, seperti mana Allah nyatakan, kama arsalna fikum rasulan minkum yatlu alaikum ayatina wa yuzakkikum wa yu'allimumul kitab wal hikmah wa yu'allimukum ma lam takunu ta'lamun. Itu di 151. Sebagaimana kami telah menyempurnakan nikmat kami kepadamu, kami telah mengutus kepadamu Rasul, yakni Nabi Muhammad SAW, di antara kamu yang membacakan ayat kami. Itu satu, alat sikit ya, sebab menggunakan kalimat yatlu alaikum ayatina. Satu, ini disebut sebagai kaedah pembelajaran. Wa yuzakkikum, dan
menyucikan kamu. Tazkiyah. Tadi tilawah. Okay. Kemudian wa yu'allimumul kitab, dan mengajarkan kamu kitab wal hikmah. Para pentafsir kebanyakan mengatakan wal hikmah di sini ini apa yang bersama dengan Nabi, sunnahnya. Okay. Wa yu'allimukum ma lam takunu ta'lamun, dan apa yang belum kamu ketahui. Bersama dengan Nabi itu sendiri, kalau kita tahu Nabi, kitab bersama dengannya, sunnah bersama dengannya, dan juga mukjizat dan hal-hal lain. Itu Nabi, dua hal itu biasa. Kitab dan juga mukjizat. Cuma Nabi Muhammad khusus, dia ada syariat tersendiri, baik itu menggunakan kalimat wal hikmah. Termasuk Imam Syafi'i maknai itu sebagai apa sunnah yang dibawa oleh Nabi Muhammad SAW. Kemudian Allah mengatakan di 152, waskuruni askurkum waskuruli wala takfurun. Dan bersyukurlah kepadaku dan janganlah kamu mengingkari nikmatku. Nescaya, serta kerana itu ingatlah kamu kepadaku. Nescaya aku ingat pula kepadamu. Dan bersyukurlah kepadaku dan jangan kamu mengingkariku. Ini ayat 151 dan 152. Apa hubung kaitnya? Pengutusan Nabi Muhammad SAW membawa 3 peranan. Peranan pertama, yatlu, tilawah, membacakan ayat-ayat Allah. Sama juga dengan nabi-nabi yang lain. Dan hal ini telah diungkap banyak di dalam Taurat. Dalam arti kata, Nabi Musa pun dah mengajarkan itu. Untuk Nasrani, Nabi Isa pun juga telah mengajarkan itu kepada Nasrani. Dari Yahudi dengan Nasrani dah tahu bahawa kedatangan Rasulullah SAW itu bi'sah, merupakan doa daripada Nabi Ibrahim AS. Dia ada di dalam 2 surah 3 ayat. Surat Jumu'ah ayat 2 menyatakan hal yang sama. Surah Al-Baqarah ayat 129 hal yang sama. Dan 151 hal yang sama, nada yang sama. Cuma ditukar kalimat. Kalau doa Nabi Ibrahim 129 Al-Baqarah, Nabi Ibrahim minta diutus seorang Nabi di kalangan mereka sendiri. Di kalangan mereka sendiri bukan apa? Keturunan. Nabi akhir zaman, keturunan mereka sendiri. Quraisy. Pertama membacakan. Diminta Nabi Ibrahim. Yang kedua, mengajarkan. Yang ketiga, mensucikan. Dijawab oleh Allah di dalam surat 62 ayat 2. Allah kata, mengajarkan, mensucikan. Membacakan, mensucikan. Allah terbalikkan sedikit. Okay? Baru membacakan, mensucikan, baru mengajarkan. Dan di 151 ini, kalimat pertama, yatlu alaikum ayatina, itu membacakan, tilawah, yatlu. Wa yuzakkikum, mensucikan. Doa Nabi Ibrahim mensucikan ludi. Tapi Allah jawab mensucikan nombor 2. Rupanya dibahas panjang oleh para ulama. Dalam proses pengajaran, ini Ustaz Sulaiman dari pendidikan untuk pakar. Orang kalau diajar sifatnya informatif.
Informatif ini dalam arti kata, nya masuk sekadar info. Mau kita madah dah. Zup, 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 zup. Info ya. Bukan induktif. Induktif itu membimbing, mengarah, mendidik. Lain sedikit. Sebab itu, ketika seseorang itu diberi informasi, jiwanya belum disiapkan, itu belum masuk tazkiyah. Sebab itu, tarbiyah, tazkiyah. Tazkiyah menyucikan hati. Kalau kaedah orang tasawuf, apa dia? Bersuluk dulu, kata dia. Diajar dulu adab, diajar dulu bagaimana bertaubat, bagaimana beristighfar, bagaimana minta ampun. Baru diajarkan. Okay? Dibacakan satu perkara. Baca baru informatif. Induktif ketika mana tazkiyah menyucikan diri. Sebab itu ada khusus kitab Imam Ghazali itu, kitab Ihya itu, membicarakan tentang tazkiyah. Dan ringkasannya ada dalam Said Hawa. Kitabnya pun nama Tazkiyatun Nafs. Saya ngambil ringan baca. Walaupun dah baca kitab Ihya, saya lebih cari ringan Said Hawa. Said Hawa dalam kategori para ulama Sufi Haraki. Apa Sufi Haraki itu? Orang megang tasbih tapi megang M16. Itu Sufi Haraki. Sufi biasa belit, serban, megang tasbih. Tapi tidak di medan jihad. Itu beza. Disebut mujahid ataupun Sufi Haraki. Itu. Megang juga senapang. Orang macam ni, fitnah dia tinggi. Akan diburu oleh musuh yang kami. Tapi kalau ngembak tasbih aja, tebalkan serban, tiada musuh. Itu kadang-kadang ulama mau selamat, lari ke mihrab. Tarik jasabih, tebalkan serban, tiada orang acuh. Tapi kalau tarik tasbih, tebal serban, mbak M16, risiko. Mereka akan, itu beza. Itu Said Hawa, si terkenal di lapangan ni, tapi dia melahirkan kitab dan melahirkan murid. Itu Said Hawa. Saya mula-mula kenal baca dalam Al-Islam, kitab beliau, Ar-Rasul, Syahadatain. Yang pertama saya baca Syahadatain. Syahadatain, dia katakan Syahadatain itu dasar konsep sistem dalam Islam. Orang saya dapat mencerca apa yang dimaksud. Antara dia katakan, la ekonomi melainkan ekonomi Allah. Cara dia memaham. La kebudayaan melainkan, la hukum melainkan hukum Allah. Itu Said Hawa itu kata syahadah itu adalah sistem kehidupan. Sekali mengatakan tidak, aku tidak akan terima sistem-sistem lain. Kaedah ini juga banyak dipakai oleh Said Qutb. Sama, dua Said ini. Said Hawa, Said Qutb. Saya bukan apa bila membanding bacaan ini, melahirkan roh-roh jihad. Paling tidak pun jihad diri sendiri. Nah, ialah istilahnya kalau pagi itu nak turun, 3 penyakit timbul. Palak siapa sedap, hidung dah bersingut, perak dah 2-3 kali. Tapi bila kata, Allah lebih mengetahui segalanya, turun jihad. Okay. Nanti Allah bagi kesihatan, kesembuhan. Sebab kalau kita berserah kepada Allah, insya-Allah usaha tetap ada. Okay. Usaha tetap ada. Jadi nak menanam roh jihad pada diri sendiri, itu berat. Yeah. Itu saya beritahu anak-anak kemarin. Anak-anak belajar dalam, walaupun sik banyak, enggak 12 ekor sapi. Nah, di sinilah kita serah dengan pelajar-pelajar. Kami tuan diet lagi lah. Paling pun saya buka plastik,
Nimbang aja, naga timbang. Kita pun dah biasa berkepung sapi, narit sapi. Apalagi bila dengar sapi lagi, dah bertembak dengan sapi, dah biasalah. Tapi biar itu dialami oleh anak-anak. Tahu. Supaya dalam perjuangan ini, bukan saja dilalui oleh orang tua kita, tapi dilalui oleh anak-anak yang akan datang. Kita sih minta kesusahan, tapi diajar tentang susah. Itu prinsip Nabi itu sendiri. Si banyak kehidupan Nabi itu yang senang lenang. Tak banyak susah. Sehingga saya meletakkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu diajar tentang susah, hidup susah supaya tahu arti susah. Bila jumpa susah, dia akan susah sesusah-susahnya. Oh. Pelik juga. Dua bulan dalam kandungan bapa meninggal. Okay. Lepas lahir 8 tahun ibunda meninggal diiringi oleh nekda. Diam dengan paman. Paman pun ialah ada nama tapi Nabi tetap berusaha sendiri mengembala kambing, berdagang. Susah deh. Susah. Dibaikot. Diusir dari Mekah. Susah sih. Susah. Allah hiburkan dengan dijemput Allah menghadap. Kalau kita apa? Nerima pingat. Okay. Alhamdulillah pernah juga. Ustaz berhibur Ustaz. Nerima pingat. Yalah. Kadang-kadang dan jual pingat tu si je laku tu. Tapi penghargaan orang. Okay. Itu kehidupan Nabi. Susah. Antara anak-anak kita sekarang ialah hidup di pakai jari semua. Itu pun masalah. Melahirkan generasi-generasi yang tidak menemu payah dan sukar. Khawatir. Skill hidup hilang. Sibuk tidaknya saya pun kerana anak bungsu. Banyak dipolah oleh abang. Akhirnya apa? Banyak si Wandi. Semua abang. Nah ini. Saya kembali. Pertama, membacakan. Yadlu. Tilawah. Ti pertama. Ti kedua, tazkiyah. Mensucikan diri itu. Mensucikan ini termasuk di dalam syirik. Membersihkan akidah. Membersihkan keyakinan. Membersihkan pemikiran. Ini yang penting. Bahawa nanti ilmu mudah masuk, hidayat Allah mudah masuk bila hati itu sudah bersedia. Kamu yang datang pagi itu. Hati dah bersedia untuk duduk dalam majlis ilmu. Si lihat sayanya, bukan saya dilihat. Apa yang saya bacakan. Okay. Bila hati dah bersedia, nanti mudah rahmat hidayat Allah masuk. Tapi kalau hati si bersedia, ada majlis kena dengar ceramah Ustaz Sewini, ada YB datang si zamannya orang. Nak duduk juga dengan YB, itu susah sikit. Tazkiyah. Bukan saya nak majlis, tidak. Kita tahu dalam mengajar itu, tazkiyah itu sendiri proses yang cukup memakan masa dan proses yang cukup sulit. Kalau sekadar mengajar tu mudah. Betul dia kata, mudah-mudahan lahir graduate di IPT, lahir para graduate yang kaya informasi dan kaya budi. Nak kaya budi susah. Kaya informasi, okey, lulus graduate. Dapat level tinggi. Bagus. Kepujian. Tapi, budi belum tentu. Itu nanti kalau dia jadi pemimpin, sumpah seranah di parlimen. Si dapat ke mesti nyumpah. Si dapat ke mesti gelar orang. Itu ijazah bukan saya nak anak dah. Ijazahnya ya si membersihkan dirinya, mengadapkan dirinya, membentuk watak karakternya. Kita si ya mau orang yang beradab tapi saya ada berilmu. Sebab itu gandengan kalimat ini cantik. Tilawah, tazkiyah.
Okay? Kalau saya nak metod ke sebagai 3T yang kita bahas ni 2T. Tilawah membacakan. Dia mengajarkan contoh ada. Adapun puasa itu syaratnya adalah itu membacakan. Adapun yang membatalkan itu mengajarkan. Tapi nanti ketika kamu sedang berpuasa, puasa hati, puasa telinga, puasa mata itu dah mensucikan. Dan target daripada puasa la'allakum tattaqun, target kita bukan kerana nak nyambut raya dapat baju raya, tapi untuk takwa. Itu tazkiyah. Jadi kita mengajarkan di sekolah nak. Kita ajar mereka lulus ujian. Tapi dapat si kefahaman. Keluar daripada sekolah, kain tudung lepas. Nah, itu tazkiyah tak berjalan. Baik itu antara tilawah dengan tazkiyah. Di tazkiyah itu prosesnya adalah namanya proses tarbiyah. Mendidik diri. Sebab itu, kita di dalam solat itu, tarbiyah itu banyak. Banyak proses tazkiyah, tarbiyah itu, tauhid banyak. Di belum wuduk lagi, kita diajar apa? Diajar bersih, diajar taubat. Bersihnya 3 nak. Bersih pakaian, bersih diri, bersih tempat. Bersih diri itu di mana? Sampai kepada faktor niat. Kenapa ulama mengajarkan usalli itu? Bahasa saya itu informasi itu. Usalli itu informasi. Tapi apa benar dalam hatinya sembahyang kerana Allah? Itu tazkiyah. Lillahi ta'ala. Kena sembahyang duk. Aku nak takut dengan pak mentua. Jadi tukar jadi lil mertua. Ilmunya ada tapi kerana bapak mentua. Tazkiyah si jalan. Sebab itu keberhasilan ilmu macam kita dalam majlis ilmu jadi orang pencinta ilmu. Sebab dia nak mensucikan diri. Pencinta ilmu, saya banyak bertemu dengan orang. Ada juga anda pencinta ilmu tapi untuk sijil. Kajian demi kajian pola, kajian demi kajian pola, ya aja. Ditazkiyah si jalan. Itu ada kalau dalam gerakan Islam namanya usrah. Itu ditazkiyah jalan. Yang melahirkan kesadaran, penghayatan, keyakinan. Kalau sekadar bahasa Arab disebut tamattu' fi aqli itu. Sekadar singgah di akal gitu. One stop center tap masuk. Ya, tahu. Itu nanti tanya orang ya. Sifat 20 tahu. Tahu apa? Boleh. Kelakar. Bayang sih. Tiba-tiba si semayang. Sifat 20. Allah kan maha melihat. Kena kau? Si semayang. Allah kan maha melihat. Kena kau beli 4D? Apa problem? Kesadaran. Penghayatan. Ya itu jangan heran yang macam tu. Malah lebih dahsyat. Kita kuliah dakwah. Ada member. Malam mabuk. Nasib nama dah lah. Tapi saya di Jakarta pernah tinggal dengan yang macam ni. Dia malam tadi naik club. Dia hang ke walak tu. Mabuk. Kuliah dakwah. Dia kata apa? Saya si tahu apa jadinya kata. SAO kata tidak. Sebelumnya dia ambil bahasa di Jordan. Dari Jordan sampai ke Indonesia. Belajar. Dapat ijazah dakwah. Tapi malam-malam mabuk. Saya kata unik juga. Tapi itu hidayat Allah. Kalau sekadar manusia biasa. Paman Nabi. Dekat dengan Nabi. Kanan. Anak Nabi Nuh. Juga saya dapat hidayah nak. Sebab itu kita siap dapat klaim. Anak ustaz kita siap dapat klaim. Anak ustaz berolah. Anak Pak Kiai berolah. Kita siap dapat klaim. Sebab hidayat itu di tangan Allah. Okay. Walaupun bapak mak guru Quran si ada jaminan. Okay. Kalau kisah Nabi Nuh, kisah Rasulullah sendiri, Nabi Muhammad SAW dengan pamannya. Kau main Abu Talib itu orang membela Nabi kan,
melihara Nabi. Abu Jahal sedarah. Tapi yalah, hidayat Allah. Jadi tilawah, tazkiyah, wa yuzakkikum, wa yu'alim, baru proses ngajar. Tadi informatif saja, tilawah itu membacakan. Membacakan. Ada juga kaedah sekarang disebut sebagai fikrah. Fikrah itu untuk melahirkan sebuah konsep pemikiran. Bahasa lebih mudah, doktrinasi. Orangnya ditanamkan pemikirannya. Macam kita ada nama PTPTN dulu dah. Nak melahirkan jiwa patriotisme itu. Jiwa patriotisme ni lahir mu kita di luar negara. Cari orang Malaysia dah, baru rasa Malaysia. Ha? Biro Tata Negara, PTN, minta maaf. Biro Tata Negara. Salah, jadi beasiswa. Jadi, ketika di luar negara, baru kita merasa cari orang Malaysia, dah jumpa orang Malaysia, ada orang Sarawak sih. Baru jiwa nasionalis kita ya lahir. Baru waktu ya pakai baju Malaysia, bangga. Waktu tu pakai baju Malaysia, dah betah. Betul tak? Si bangga pun pakai baju pergi tu. Cap Malaysia. Bagus cap Liverpool. Kan cap Liverpool. Tapi bila kita ada di luar, sehingga pulang balik cuti cari Maggi. Si nyaman Maggi Indo. Nyaman juga Maggi. Polah di Malaysia. Ya Allah. Itu kadang-kadang jiwa itu, nak lahir jiwa itu bukan mudah. Okay. Dalam kondisi itu. Sebab itu, kenapa Allah menyatukan kita itu dengan sekeyakinan, sepemahaman, wahdatul fikrah. Kemudian, nanti segerakan. Segerakan ini itu disebut wahdatul harakah. Kesatuan dalam gerak, melangkah. Terus sekarang, kita tengok dunia. Satu langkah sih. Bila Quran kita, Sweden nak kena ganggu-gugat. Ni kaya. PM dah beri laluan. Okay. Adakah kita ngamuk atau macam mana? Tunggu dulu. Kaedah dakwah. Kadang adakah mereka bertindak dengan jahil? Kalau bertindak dengan jahil, hadapi kejahilan. Bukan keganasan. Itu dalam dakwah. Kalau ketidakfahaman, hadapi dengan intelektual. Kita membunuh, kalau ikut hati, ya rembat aja. Bertindak. Brigade Al-Qassam turun, boleh settle. Tapi membunuh darah. Tapi adakah itu tujuan Islam? Tidak. Terus? Jangan main Brigade Al-Qassam kalau turun. Orang yang cari mati daripada hidup. Yeah. Tapi bukan itu cara. Sebab itu, beberapa gerakan Islam mutakhir ini jerang mereka dengan apa? Mengislamkan Amerika. Sweden mungkin kita masih ketinggalan dalam dakwah. Sementara yang lain sedang nyerang Jepun. Nyerang Jepun dengan dakwah. Bukan dengan senjata. Dalam Islam itu sendiri, sampaikan Islam. Bila orang melawan, baru perang. Bukan perang terus. Tidak. Tak ada perang terus. Baru habis ngajar bab perang. 11 perang besar dalam Islam. Untuk anak-anak minggu tu ujian. Belajar tentang adab perang. Orang ditawan ada dua. Melawan atau ngisi. Yang melawan bahaya, mun dilepas, bunuh. Yang si bahaya, tapi masih ada proses dakwah. Jalan. Ada perjanjian, kita aku dengan perjanjian. Dalam berperang, wanita, anak-anak, rumah ibadah, saya boleh dikacau, diganggu-gugat. Islam merusak? Tidak. Itu ayat merusak dalam Quran itu kebanyakan dituju kepada Yahudi. La tufsidu fil ard. Jangan membuat kerusakan di atas muka bumi. Kita kembali. Jadi tarbiyah dan tilawah dan tarbiyah itu seiring, berjalan sama. Tapi ketika seseorang itu dibacakan ayat Quran dalam masa yang sama disucikan, ada juga kaedah mudah gitu. Saya ambil contoh. Kita belajar fikih dulu ke belajar akidah dulu? Lebih kurang sampai lah.
Mu belajar fikih, lahirlah orang yang tahu hukum. Di sekolah dah diajar lah. Hukum sembahyang, syarat sembahyang. Nak pulang rumah si sembahyang. Si semua lah. Okay. Macam tadi juga. Belajar dah. Belajar sifat 20. Bayang si. Si. Pelik juga. Dah belajar sifat 20 si bayang. Ini. Sebab itu, kaedahnya bagaimana? Ada juga yang guna kaedah, kita sekarang makiyah ke atau madaniyah? Kalau makiyah, kita masih belajar tauhid. Kalau madaniyah, dah syariat. Itu kalau dalam kepentadbiran. Rasulullah di Madinah, syahadah dah diajar berapa tahun? Diterapkan berapa tahun? 13 tahun di Mekah. 10 tahun di Madinah. Keseluruhannya berapa? Jicapsa, 23 tahun. 23 tahun dakwah Nabi. 13 tahun itu syahadah. Bahasa kita apa? Tauhid. Allah itu Esa. Allah menciptakan kita. Allah yang memberi rezeki untuk kita. Itu proses 13 tahun pertama Mekah. Sahabat yang dididik di Mekah, ketika pindah ke Madinah, di Madinah dah dididik oleh Mus'ab bin Umair tentang Tauhid, bertemu dengan Muhajirin, bertemu dengan Ansar, ngam, sama keyakinan, sama pemikiran, sama pengajaran. Bertemu. Sebab itunya, uhuahnya tinggi. Kau tangga kata, aku nanti kau mau ambil. Dahsyat kan? Kita nak sedekah di masjid aja pun cari. Dari RM10, RM5, RM1, cari 10 sen. Suruh tarik nak cari. Bukan orang Semeriang lah. Orang Sarawak. Kondian ni yang kau mau. Dan yang kedua, sahabat tidak juga bersikap yang di-offer tamah. Penyakit tamak si ada juga. Kau padah dengan aku sini pasal aku nak bisnes. Kenapa lahir macam tu? Sebab dibina atas keimanan. Innamal mu'minuna ikhwatun. Keimanan itu yang mendidik. Itu kalau bagi saya untuk sekarang ini, dua-dua jalan. Apa bahasa Perdana Menteri kita? Segulai, sejalai. Ajar juga informatif, ajar juga fikih, tapi tauhid iringkan. Sebab itu, Ustaz Ismail kamu sepenta malah buku. Yang dipakai Jais sekarang, ajar. Pakai guru takmir. Indahnya, bersyariat kalau cik silap saya. Dan saya tu beli juga untuk da'i-da'i kita pendalaman. Kedua Jais pakai ya, saya pada pakai ya. Dia ajar akidah, dia ajar fikih juga. Dalamnya. Dan dia ajar yang lain juga. Jadi, seiring sejalan. Sebab itu yang mungkin Jais juga pakai ya. Kebanyakanlah ustaz-ustaz dari Jais. Saya kata, saya dulu mula pakai Noh Gadun. Fikih saja, saya dengar. Tidak salah, yang mengarang tak salah. Kita dalam menerap. Kalau ikut kaedah ini, bacakan, sucikan, ajarkan. Wa yu'alli mukumul kitab. Okay. Kalau mengajarkan kitab ini, itu yang kita sekarang sama ada tafsir atau tadabbur. Ini proses dia. Saya tahu kita ada subjek tauhid. Ada yang ajar tauhid. Jadi, ya betul saya sih nyentuh gila. Jadi saya proses ketiga. Mengajarkan Quran. Sekurang-kurangnya kita dapat ayat Al-Baqarah 142 hingga 151 itu tentang kiblat. Kita dapat info. Dapat kefahaman. Sebab saya tadabbur. Tentang bagaimana menghadapkan kiblat, apa hukum kiblat. Itu yang fikih nanti ngajar. Itu yang ngurus masjid pun pandai juga ngatur subjek. Untuk kalau seminggu itu berjalan, kalau sebulan itu berjalan. Jangan fikih saja. Akhirnya suka hukum saja. Susah juga. Akhirnya kelahi mazhab. Mazhab ni kita, Hambali, Hanafi, Maliki.
Lala memang jawab, aku mazhab Sarbini. Oh, dah, lain lagi cerita. Okay. Jadi, kita takut juga. Kesadaran kena dibina. Ketika Nabi ini diutuskan, doa yang diminta 3 itu tadi diselitkan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siapa yang minta? Nabi Ibrahim. Di 129 Al-Baqarah. Cuma kaedah doa Nabi Ibrahim tu ditukar Allah sedikit kalimat. Okey. Jadi, untuk pertama kita, tilawah, tazkiyah harus berjalan. Baru namanya pas itu adalah ta'lim. Kalau taklim terus jalan, tilawah terus jalan. Tilawah itu ialah belajar contoh tajwid, taranum, hafal Quran. Itu tilawah. Kita tidak sekadar melahirkan generasi ini, tingkatkan. Sebab nanti perlu kesadaran, kefahaman. Itu kalau nanti kita nanggah, Ustaz, dia hafal Quran tapi murtad. Ada viral kan dulu berapa belas juz. Why? Tazkiyah si jalan. Dia sepak kan? Berbelas juz tapi murtad anak. Perempuannya dulu. Dia dalam night club. Ke aurat lagi. Kita siapa jalan? Oh, bagi saya dalam ini proses tazkiyah si jalan. Lepas itu saya pun bila dalam organisasi, demikian juga ilmu beri. Kesadaran si dididik. Susah juga. Kalau senang saya nak negur terus terang. Daripada beli baju koprat tutup aurat. Tengok juga, nampak juga tungkin burit. Kan problem. Kita badan dakwah. Susah. Kita bukan yang biasa di luar. Kita badan dakwah. Jadi t-shirt kita, t-shirt melepasi yang syar'i. Yang tutup aurat. Itu apa? Kefahaman, kesadaran si ada. Itu kena proses. Kita badan dakwah, bukan yang umum. Yang umum boleh lah naik atas. Atas apa tu? Minta maaf orang Semenanjung. Atas burit. Kalau kita yang dakwah, di bah. Burit, t-shirt kah, baju koprat kah, mesti di bah. Orang puan, mana posisi pun menarik. Itu orang lelaki dah suka orang puan. Siapa dia ada orang puan? Dia rumahnya aja dah cukup. Limpas rumah girl. Limpas rumah girl. Beruntung mendapat dia selipar. Ada seliparnya saya. Oh. Apa namanya? Tazin. Dipandang indah, menarik, itu wanita bagi lelaki. Tapi kalau orang lelaki saya ada menarik bagi orang puan, minta maaf kakak belakang. Orang lelaki diragui kelelakiannya. Saya ada nilai kelajian. Perlu laji, tapi laji yang terkawal. Laji yang terdidik. Sebab itu jangan heran lelaki kita laji. Nang orang lelaki macam mana? Surat 3 ayat 14. Zu inalin nas suhubu syahwat teminan nisa. Diperhias indah pada pandangan lelaki itu wanita. Ini namanya tazin. Itu jangan heran. Bak mun orang lelaki lagi wajar. Lagi terkawal. Bahasa kita lah susah guna madah dalam tafsir. Tapi dalam istilah Quran itu tazin. Diperhias indah wanita itu. Semua sisi. Sebab itulah wanita itu ditutup. Dipisahkan. Macam kita sekarang ini. Si boleh duduk sama dengan kita. Nyandar sama di tiang tu. Susah. Semayang sama sab. Memang pun cari sini era Fazira. Atau paling tidak pun. Orang si curiga lah cari sini sab. Datuk Vida sebelahnya. Dapat berselfie nak. Kenapa orang puan saya dapat jadi imam? Itu yang kecoh sekarang. Apa? Pesantren Az-Zaitun. Panji Gemilang. Itu kecoh di dunia sekarang. Dah nak ditangkap. Tapi bukan sembarang orang. Ya. Ya sembayang, orang puan nikah depan. Boleh orang puan khutbah. Kata rusak agama. Terusnya, apa hubung kait ini tentang kiblat? Nasib kita connect. Hubung kaitnya lah
Nabi yang nak diutus ini, doa Nabi Ibrahim. Muka orang ikut Nabi Ibrahim, orang tu lah diminta oleh Nabi Ibrahim. Senang cerita. Yang kedua, orang tu jelas-jelas ngembak kebenaran sambungan agama Samawi yang dulu. Taurat, Injil. Apa? Yang ngembak Quran wal hikmah. Ya, apa masalah? Itu ayat itu sifatnya sederhana, tapi menggugat Bani Israel. Kama arsalna fikum rasulan minkum. Walaupun Nabi itu daripada golongan Quraisy. Tapi berkaitan dengan kemanusiaan, orang juga, bukan malaikat. Ada juga ayat lain mengatakan, Yahudi dapat mau supaya Nabi itu malaikat. Dia kata orang macam tu pandai tapi paloi. Ini pandai tapi paloi. Minta Nabi itu malaikat. Benda Nabi itu malaikat ni lah kita nak ikutnya. Zubnya terbang. Ini kita si bersayap. Dia kata pandai tapi paloi. Berkata orang Bintulu apa? Skul bau-bau bodoh aku. Sekolah tinggi-tinggi paloi je habis-habis. Ada juga orang kedai. Bunyi sekolah tinggi tapi berempat bodoh juga. Jadi ini proses dia sehingga nanti kenapa Yahudi harus menolak? Kenapa mereka tidak dapat menerima Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Ya, dari doa Nabi Ibrahim ini. Okay. Sehingga Allah kunci ayat ini dengan faskuruni. Ingatlah kepadaku. Sebab di awal-awal ya, apa Allah pada? Kebenaran itu dari Allah. Al-haqqu min rabbik. Dan ayat sebelumnya. Tak ada hubung kait semua ni. Saya cuba buka Al-Maududi dalam tafsirnya. Nak connect ayat. Connect tajuk. Ingat kembali kepada Allah. Allah kunci. Kembali semua. Ayat sebelumnya lagi. Allah kunci lagi. Ya'rifunahu kama ya'rifu abna'ahum. Kamu tahu Nabi Muhammad sebagaimana kamu tahu tentang anak kamu sendiri. Tiada bertapuk. Ya? Bila Allah dah kunci guna apa bahasa biar main game tu checkmate. Ya'rifunahu kama ya'rifu. Kau tahu kan? Checkmate. Al-haqqu min rabbika. Nah, ibadah Nabi Muhammad tu dari Allah. Checkmate. Berapa kali checkmate? Si juga ngaku kalah Yahudi. Kalau ayat sebelumnya Al-haqqu min rabbika ya'rifunahu kama ya'rifu abna'ahum. Tidak dapat juga menggugat hati Yahudi Bani Israel. Sehingga Allah kata, apa kunci di sini? Checkmate lagi. Faskuruni, ingatlah kepadaku. Dah cukup lembut dah Allah madah. Apa lagi kata Allah? Azkurkum. Aku akan mengingati. Nak mengembalikan sesuai dengan nama kita orang ya. Bani Israel itu apa? Hamba Allah. Kalau kita apa Bani Israel? Abdullah. Abdullah itu hamba Allah. Kalau Israel itu Bani Israel, Pak, itu yang ada L belakang itu hamba Allah. Daniel gitu. L itu semua. Tapi kan bahasa Ibrani. Bukan bahasa Arab. Itu yang dekat dengan Allah kita malaikat banyak. Ya nak guna kaedah nak L. Israfil, Mikael. Okay. Ada terselit bahasa Ibrani. Faskuruni azkurkum. Allah beritahu, mengenai hati kau dekat dengan Allah, Allah pun akan dekat dengan kamu. Lunak lagi Allah madah. Apa kata Allah lagi? Waskuruli. Bersyukurlah kepadaku. Kenapa bersyukur? Semua dah aku beri. Nabi akhir zaman ada connect dengan kita orang. Nabi sebelumnya keturunan kita orang. Apa lagi? Okay. Kelebihan, ya Allah, dahsyat. Diselamat daripada Fir'aun. Dan juga diberi nikmat terlalu banyak. Kan saya guna cerita itu. Semua diberi dan jadi padang pasir. Okay. Diberi KWSP, diberi KWP. 12 mata air nak. Kucing water boat. Diberi apa? Jabatan kaji cuaca, dilindungi awan.
Dia beri kontraktor bagus. Mun banking apa? Gunung diangkat nak dimpap. Gunung diangkat. Dibelah laut. Diberi makanan betul puguk dari langit. Mana wasal? Itu saya kata mangkit. Sehingga Allah dah lembut. Apa kata Allah? Syukurni, ingatlah kepadaku. Allah kunci. Ni lagi kita orang. Bahasa kita apa? Kalau surah Ar-Rahman. Wa bi ayyi rabbikuma tukadziba. Nikmat apa lagi? Itu kalau orang nikmat mensyukuri nikmat yang Allah beri, akan keluar pada lisannya, Alhamdulillah ala kulli halin. Ya Allah, puji syukur atas segala apa yang telah kau beri. Ingat belum ketika si ada. Ingat ketika susah. Ingat ketika kita sedang dalam keadaan tersepit. Maka kita akan ingat nikmat Allah. Baik itu, saya kata macam tu nak. Bila kita sakit, kita ingat sehat. Lama tu dia beri Allah sehat. Baru dia beri pagi tu je, start pukul 3 hari mari. Tersingut-singut. Lama tu berapa puluh tahun dah umur, dia beri sehat. Dia akan bersyukur. Oh, siapa makan tu, siapa makan tu. Perut siapa demam. Lama tu berapa ikut sapi kambing dah dimakan. Kerja dia pun juga makan sup. Dia nak pres, tapi dia pun kena resap. Tak boleh sup. Apa lagi? Segala nikmat yang telah Allah bagi dia banyak. Sebab itu Allah kunci dengan Faskuruni, ingatlah kepadaku. Askurkum, aku akan ingat kepada. Dan bersyukurlah dengan apa yang telah beri. Yang terkadang kita sih pernah minta Allah beri dengan kita. Maka pengajaran yang kita nak ambil di sini. Pertama, pengalihan kiblat itu sendiri ditutup ayat ini di 150 itu. Masuk 151. Itu ada hubung kait. Penghabaran nak menunjukkan kepada kita bahawa Allah nak melihat nilai ketaatan Bani Israel dan umat-umat seterusnya. Bukan cerita tentang Baitul Maqdis dengan Masjidil Haram. Kau ngikut si, ia ajak poinnya. Ia ajak poinnya. Yang kedua, Kaabah itu hanya sebagai simbolik tauhid. Dalam menyatukan keyakinan, menyatukan kesefahaman, menyatukan gerak langkah umat. Itu kita diajar tawaf. Kalau saya diajar Syekh Abu Bakar Al-Habsyi itu, tawaf tu Sarbini, itu artinya berputar berligar pada paksi tauhid, paksi iman, paksi Islam. Jangan keluar. Keluar fasik, itu ringan. Keluar paling berat, murtad. Keluar tapi tak keluar-keluar, itu munafik. Itu berputar berligar pada paksi tauhid, paksi iman. Tetap pada tauhid kepada Allah. Labbaik. Labbaik itu deklarasi. Dia kata. Ini guru saya ngajar. Deklarasi proklamasi diri, we are Muslim. Lepas itu kalau bertemu dengan yang lain, tengok Islamnya, jangan tengok bangsanya. Labbaik Allahumma laka baik innal hamda wa ni'mata laka wal mulk. La. Itu tauhid. Tapi keluar di Malaysia, datang ke Malaysia, keluar lagi. Lalu terus beli 4D. Labbaik ni si berlaku. Keluar daripada iman. Itu dahsyat guru ngajar. Keluar maksiat lagi. Tapi kita masih ada lagi berputar berligar 24 jam yang lain. Apa dia? Solat 5 waktu. Solat 5 waktu mengawal kita. Itu kenapa dalam sistem pendidikan, kalau kita ajar itu di pusat latihan dakwah itu, solat utama. Kalau cari pemimpin, lagilah saya madah. Nak jadi pemimpin di pusat latihan tu saya madah. Kita orang pelajar. Siapa yang sebulan lebih bangun ke diri, si dibangunkan, pergi solat. Itu jadi pemimpin. Kusidiat badan kau besar. Itu biar miri saya madah. Pahal kita milih saya ustaz. Dah sebulan lebih aku mati, kau bangun, si dibangunkan. Saya menggunakan kaedah surat Muzammil, surat Mudassir. Qum bil lail.
Bangun jiwa, bangun minda, bangun. Orang yang dah bangun, dia akan membangunkan umat. Punya pun si bangun-bangun, bila nak bangunkan umat? Minta maaf. Jiwa, raga, hati dah si bangun, macam ni nak bangunkan orang. Macam ni nak berdakwah. Dirinya pun belum kum. Itu surah Muzammil, surah Mudassir dekat turunnya. Bangun minda, bangun jiwa, bangun rasa. Tapi kaedah yang digunakan dalam pendidikan ini cantik. Pengajaran yang kedua tadi, Kaabah itu sebagai simbol penyatuan. Pengajaran yang ketiga yang kita nak bawa dalam kaedah ini, sistem pendidikan itu mesti ada kaedahnya. Kalau dalam kaedah ayat ini, yatlu, tilawah, ti yang pertama. Yang kedua, tazkiyah, ti yang kedua. Yang ketiga, ta'lim. Jadi, ta'lim. Tazkiyah, proses di dalam tu. Mun ada jiwa tersentuh ketika saya mengajar, itu tazkiyah. Mun situnya terbina, ini baru apa? Fikrah. Sementara kita sekarang banyak main di situ. Lepas itu graduate kita kenapa lahir di sini? Itu kalau di pondok tu kadang-kadang sebelum ngajar apa-apa, taat dengan guru lo dia ajar. Oh, dahsyat. Kalau sistem pondok gontor, dah habis kita orang belajar, tunggu dulu. Diajar jiwa dakwah. Nak dapat sijil, kena ngajar setahun. Bila ngajar setahun, dia diajar lagi ilmu cara ngajar, ilmu maktab. Itu gontor. Tapi kau berkhidmat, saya ada bergaji, hanya diberi benda asas. Apa? Pocket money. Pakai beli ubat gigi. Makan free di pondok. Ada khusus untuk danya. Lepas itu kalau keluar pondok gontor, itu automatik jadi ustaz. Yang Ustaz Sam'on, itu pondok gontor. Ustaz Ali Fatullah, itu pondok gontor. Ustaz Rahmat Abu Semam, itu pondok gontor. Ustaz Umar, adik Ustaz Ali, itu gontor. Jiwa mengajarnya, si perlu dinoyak lagi. Si perlu kau ngajar sini, kau dapat dah. Duduk ofis saja nak, banjiri gajinya besar. Jiwa mengajar, jiwa dakwah si ada. Itu yang saya takut sekarang apa? Lahirnya ustaz-ustaz, kursi pusing, narik necktie, duduk di ofis. Aduh, dia kata. Okeylah, bukan nak ambil manajemen. Ustaz tu kena keluar ngajar umat. Sebab kita belajar kitab, ngadap kitab untuk ngajar kitab. Bukan belajar kitab, ngadap kitab, akhirnya nyusun file. Kan pelik. Muncul file bukan urusan kita. Itu kerani. Ustaz si keluar ngajar, dari jiwa dakwah, ada. Bolehlah kalau memang duduk di upin nasib pandai ngajar siapa semua, silakan. Tapi gontor dididik. Saya bukan keluar gontor, tapi cawangan gontor. Pondok pesantren Darun Najah Jakarta. Okay. Saya diberi peluang untuk belajar jadi mustamik setahun. Mustamik itu pelajar luar. Okay. Bersama dengan saya waktu yang tu Puan Hayati. Kita student luar. Okay. Jadi saya ada ambil exam. Tapi belajar biasa dengan bahasa Arab, bergaul dengan bahasa Arab, lepas saya masuk U. Jadi telinga, mata, dengar bahasa Arab. Lepas itu, dia kalau keluar dari Najah 5 tahun, automatik bahasa Arab, baca kitab, okey. Lepas itu kalau masuk ke Mesir, masuk ke Saudi, dannya bulang. Kalau setakat diploma, bulang. Ijazah adalah sikit. Lepas itu kenapa di Mesir ada gontor, sifat interview. Kan Ustaz Sam'on. Okay. Tanya nama yang mudah. Hebat. Lepas itu, tak nak Ustaz Sam'on gaji dengan ajar dah berumur macam ni. Bagus duduk cakap-cakap dah nak TV, ke cerita kartun, ke Popeye nak. Jiwanya saya dapat. Yang jiwanya dengan jiwa mengajar. Ada yang kental. Macam ada Ustaz Ali ni. Buka madrasah. Senangnya ngajar. Tapi untuk duduk pada posisi yang macam Ustaz Azman Zain bukan mudah. Nak. Macam ni nak bikin gaji ni pun. Si pecah balak
Orang fikir jaminan hidupnya, jaminan hidup orang. Maka pelik pecah balak fikir. Itu saya selut dengan yang buka madrasah. Jaminan fikir dia pun. Apalagi rajin bini. Rajin bini. Kan kita ya. Jadi pengajaran keempat yang kita nak masuk di sini, proses pembelajaran itu harus tepat pada situasinya. Tapi harus berkesesuaian apa yang diwahyukan oleh Allah. Mengikut kaedah yang Allah berikan kepada kita. Dengan 3T ni tadi. Apa dia? Tilawah, tazkiyah, dengan T yang ketiga itu, ta'lim. Ya? Kalau nak sebut juga kalimat tarbiyah, boleh juga. 3T. Maka ditemulah konsep 3T itu. Ada yang mengumuskan lebih ringkas. Siddiq Baba menggunakan kaedah tafakur, tazakkur. Berfikir, akhirnya ingat dengan Allah. Orang belajar tentang ilmu, ingat dengan Allah. Biasanya ke Quran. Tapi boleh sih belajar fizik, ingat Allah. Tenaga gurunya. Belajar tentang geografi, ingat Allah. Proses itu susah nak dijalankan. Tapi boleh. Belajar biologi, akhirnya, subhanallah, Allah cipta badan manusia. Tapi semua guru macam ya. Proses tauhid. Semua dibak ke tauhid. Belajar biologi, tangan, urat, jari, subhanallah, Allah cipta. Ada si guru kita mana macam ya? Sebab tazkiyah si jalan. Itu nanti lahir kaya ilmu. Tapi tidak kaya, tidak ditanamkan tauhid. Tapi saya heran. Proses ini berjalan. Ayat ini, Al-Baqarah 129, Al-Jum'at ayat 2, dan untuk Al-Baqarah 152. Ya, 151. Tentang tazkiyah. Dan terakhir untuk kita bersama, tauhid menjadi togak paling utama dalam menentukan sikap hidup. Tauhid jadi perkara utama dalam menentukan sikap hidup. Jadi ajak untuk kita pagi ini, mudah-mudahan ada manfaat untuk kita bersama. Saya ucapkan terima kasih atas perhatian, mohon maaf atas kekurangan. Wabillahi taufiq wa hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.